उफ, अंशिक खराटो ने मुझे परेशान कर दिया है। क्या हुआ अनु, तुम उठ क्यों गई? तो क्या करूँ, तुम्हारे खराटे मुझे सोने ही नहीं देते। पर मैं क्या करूँ, मुझे नींद में समझ नहीं आता। मुझे नहीं पता, प्लीज इसका कुछ परमानेंट सोल्यूशन निकालो। अनु, सॉल्यूशन मिल गया। Snorika is the ultimate solution. Just soak the Snorika device in warm water for 25 seconds. Bite firmly on the device, then soak it in cold water for 60 seconds to make an impression. It's that easy. Snorika anti-snoring mouthpiece. Sleep well, live better.